gayrı tek yol fetihtir. Sultan Nurettin'e karşı savaşmayı kabul etmezseniz Sürreyya'yı da bir daha göremezsiniz. Benim dirildiğim gün Selahaddin öldü. Bu bir savaş. Hazreti Ömer imamette bizi bekler. Eğer Selahaddin'in ölümünde Karatekin'in dahli varsa... Sizin de ölümünüz yakındır. Selahaddin'i öldürmekle bize zaferlerin en büyüğünü verdin. Onu obasıyla beraber yakıp kül edeceğiz. Daha sert olun! Bitti savaş diye! Asıl savaş şimdi başlayacak. İntikam ateşimle sizi yerle bir edeceğim.